AY-AYATIN mi para kadagiti natatangiti biag mi pamilya ay ayatin ken gagayyem agnanayon kayo iti puso mi. No kasano ti panaglabas dagiti aldaw si kalat tatira suno apay nga agtultuloyak iti panawen ti riribuk-ken liday adda kalatang amang tetig sa ken biag no adda panubok nga dumteng sikati silaw iti dala na pagnedan no kasano man ti panagbaliw ti tiempo ti ayat ko ken kasana mapukaw ay-ayatin mi saan na malipatan kayo tirag sakit itunggal aldaw uray adayo uray saan nga kikita agtaing latati ayat iti puso mi ay-ayatin mi agnanayo na napudno sana masukat iti kwarta wenno balor tati pamilya ken dagiti ay-ayatin isuda ti ginabag ng iti biago nalagip ko dagiti panawen na nagkaykaysa agtatawagin agsasawi ti may sa alami saan dagiti laglagi penasaan nga malipatan isuda ti game nga maipategiti biag no dumteng ti oras ti panakaisina saan nga kurang ti panang lagip kenayat taurayan ya ti distansya iti lubong ti puso ketak talineda nagsasambay agyaman akiti ako iti tunggal bendisyon iti panagkadayo iti biag ko kayo ti regalong sana mapalit kayo ti rason do apay nga naragsaga ay-ayatin mi saan na malipatan kayo ti ragsak iti tunggal aldaw uray adayo uray saan nga kikita agtaing latati ayat iti puso mi ay-ayatin mi agnanayo na napudno sana mabayan iti panawen pati ayat para kada kayo agtultuloy aging gayti agnanayon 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 agtultuloy aging gayti agnanayon. Hey JD Lucky, hey JD Lucky, ayatin mi, ayatin mi. Agyaman kami iti ayat yo, pamilya ay-ayatin ken gagayyem agnanayon kayo iti puso mi.